Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-'ilma arfa'a as-sifatil kamaliyah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang kami muliakan, yang sama-sama kita hormati, para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, wabil khusus ibu-ibu syarifah yang hadir di majlis kita yang mulia ini, para alim ulama, guru-guru agama, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Majelis Nurul Ihsan rahimakumullah. Pertama kali marilah kita ucapkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala yang pada malam hari ini kita masih diberikan kesehatan, keafiatan, diberikan nikmat umur sehingga kita berataan dapat berkumpul di majlis kita yang mulia, di majlis kita yang tercinta, Majlis Nurul Ihsan, di dalam kegiatan rutinitas kita setiap malam Jumat, yaitu melaksanakan thariqah amaliyah, thariqatul ihsaniyah, di bawah naungan, di bawah bimbingan guru kita Abah Guru Banjarbaru. Mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa taala jaga dan pelihara sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa jaga dan pelihara keluarga sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa jaga dan pelihara anak cucu sidin. Mudah-mudahan Allah taala senantiasa makmurkan majlis-majlis sidin. Mudah-mudahan Allah taala berikan sidin kesehatan, keafiatan. Mudah-mudahan ilmu nang sidin ajarkan lawan kita berataan menjadi ilmu nang manfaat, menjadi ilmu nang barakah, menjadi ilmu nang menjadi sebab dimudahkannya segala perkara-perkara dunia, perkara-perkara akhirat. Mudah-mudahan ilmu nang kita tuntut menjadi ilmu nang barakah dan kita berataan diakui sidin murid dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa kita curahkan, kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para sahabat, para anak zuriyah beliau serta para pengikut-pengikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Pada malam hari ini insyaallah kita mengulangi pembicaraan masalah pengurusan jenazah. Bagaimana pelaksanaan seandainya ada jenazah, apa langkah pertama yang kita lakukan dan bagaimana tahap pelaksanaan baik itu di dalam pemandiannya, pengkafanannya. Insyaallah malam ini kita membicarakan
kitab tentang penolong pemandian, penyelenggaraan jenazah, salat jenazah serta penguburan yang disusun oleh Tuan Guru Muhammad Qari Martapura. Langsung kita ke halaman 5 ini, sikap keluarga si sakit. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Di halaman 4 kalah nang awal itu. Hukum memandikan jenazah, baik di dalam hadis maupun di dalam kitab-kitab fikih yang mu'tabar, artinya yang sudah dipandang, yang diperpegangi ulama kita, bahwa hukum memandikan mayit adalah fardu kifayah, nanggawian kewajiban nang seandainya sudah ada nang melaksanakan maka gugur dosa untuk sekampungan. Seandainya ada, cuma amun nang bisa seikung berdua aja, usia nang seikung berdua ni kadada, usia nang seikung berdua ni meninggal, kamana bukah. Jadi perlu juga kita belajar. Kecuali orang yang mati syahid atau orang yang gugur dalam pertempuran melawan orang-orang kafir, mungkin wah ini sudah hampir kadada lagi. Nah, orang yang mati syahid dunia akhirat, seperti orang yang berperang fisabilillah. Orang yang berperang fisabilillah itu seandainya mati dalam keadaan luka segala macam, maka kada perlu untuk dimandiakan, kada perlu untuk dikafani, langsung dikuburkan seadanya. Cuma wah ini mungkin untuk syahid nang kayak ini jarang, paling kayak di daerah Palestina lah memperjuangkan, namun daerah kita ini mungkin jarang itu ada kita nih. Nah, kalau orang nang syahid hanya perkara syahid akhirat, seperti orang nang mati dalam keadaan menuntut ilmu, orang nang mati dalam keadaan melahirkan, orang nang mati dalam keadaan lamas, ini syahid akhirat tetap wajib dimandiakan, wajib dikafani, dan wajib dikuburkan. Melaksanakan kewajiban menyelenggarakan mengurus jenazah seperti memandiakan ataupun mengkafani, salat jenazah dan mengubur hukumnya fardu kifayah bagi setiap muslim yang baligh lagi berakal, atau bahasa lainnya mukallaf. Punya orangnya balik berakal, maka dianjurkan mempelajari. Selama di kampung itu sudah ada yang mempelajari, maka gugur kewajiban bagi yang lain. Di sinilah ada khilafiyah ulama, ada yang mengatakan bahwasanya fardu ain itu lebih afdal daripada fardu kifayah, karena fardu ain itu kewajiban perorangan. Ada ulama yang lain berpendapat bahwasanya fardu kifayah lebih afdal daripada fardu ain, karena inya mampu menggugurkan kewajiban bagi orang lain. Islam adalah agama yang sangat bijaksana, yang selalu menganjurkan kepada setiap pemeluknya untuk menengok orang yang sedang sakit. Sebab dengan ditengok si sakit dapat merasa terhibur dan gembira. Hal ini bisa memberikan dorongan jiwa bagi penderita, di mana ia dapat meringankan beban penderita dari sakitnya. Jadi munya ada dang sanak nang garing, jar guru cehedi semalam kada salang diundang gen ya Allah, kada salang disarwani. Ada nang garing, dang sanak kita nang garing, kawan kita nang garing nang sesama muslim, kada salang disuruh mendatangi, datangi, ilangi. Wabil khusus orang itu bagi si sakit, bagi si garing, orang nang inya sayangi, maka ini dianjurkan benar menjenguk mailangi, karena bisa meringankan beban bagi si garing. Dan menurut ilmu medis kedokteran,
bahwasanya orang nang garing itu apabila dijenguk ataupun dielangi, ditengok oleh orang nang inya sayangi, maka saraf-saraf nang ada di diri inya nih tumbuh hidup pulang. Karena inya himung, hatinya senang. Lihat orang nang garing tuh bila melihat anak nang disayangi datang luar biasa himungnya, biar keperibahasa kada kawa dudukin minta dudukakan. Jangan orang nang garing ditakutan nih. Bamu nang kayak ini jarang mbak datang paling 2-3 hari lagi marina semua mati. Mau nang ini tambah drop kawan. Jadi jangan ditakutan nih. Ulun soh melangi orang di rumah sakit di kandangan. Kalau saya sambat orangnya di kandangan. Masuk rumah sakit tuh. Jadi sidin nih ketua imbah dilihati saking himungnya tuh padahal kada kok jarang bini berapa hari ini kada kau bangun. Pas kami menjenguk lawan arwah abah tadi minta duduk kan, duduk sekalinya imbah kami datang nang marina datang najar orang mun kada kawa duduk tuh jangan dipaksa. Kawanku semalam je mbah nang kayak ini aja 2 hari meninggal, mbah berapa pulang biasa. Ini jurang orang nah hanya mulai hidup semangat, orang tuh pulang semangat. Jangan ditatakutan orang garing ya lah. Harusnya dihibur, dihimung, bah kada apa-apa. Lihat pianlah amon dokter tuh memang orang nang ahli. Dokter tuh memang orang nang pintar, cerdas. Inya orang garing kayak apa aja pada kanya, kada apa-apa. Kada apa-apa buai. Penyakit pian ini insyaallah sembuh. Insyaallah aja jangan jarnya. Insyaallah sembuh, jangan takutan pian. Jadi semangat orang garingnya ada. Jangan ditakutan nih. Bang ini jar kada harapan lagi sembuh paling 2-3 hari lagi mati. Memang ini kada begitu diri bedahulu nya lah. Jadi jangan. Nah, jadi disuruh kita maelangi dang sanak nang sesama muslim nang garing. Kada salang besaruan jegur ci hadis semalam besaruan tuh apa jar gurahet majlis kayak lah kada usah besaruan nang besaruan tuh orang selamatan. Besaruan tuh orang haulan. Kalau majlis punya hendak beuntung turun, punya hendak kada usah. Punya hendak nyaman turun gitulah. Gitu juga kita menjenguk orang nang garing, melihat orang nang garing. Kalau perlu napa nang katuju, cuma punya kawan napa nang katuju itu bagus tuh waktu nang sehat pangayaklah. Si garing ini katuju makan kurma, katuju makan lengkeng, katuju makan anggur waktu sehat buakan. Mun sudah garing tuh paling nang dihiga nang mantap ya. Nah, behimat membuakan alhamdulillah terima kasih jangan dihiga yang garing kada kau ngop-ngop jadi lah liur hendak kayak cuma liur kada mematuk ujung-ujungnya nang dihiga pada mah bisakan ya lah. Jadi punya hendak tuh waktu sehat bawakan waktu garing bawakan nah kayak itu tah. Munya kada cucuk juga pang ya lah beelang menjenguk orang garing itu kada bawaan bagus saja pang bawaan ya. Cuma waktu sehatnya kau tuh bawakan ya. Munya waktu garing ini bisa kada mematuk lagi barangnya. Sikap keluarga si sakit kayak apa seandainya kita berisi kawan, keluarga, dangsana, kuitan garing, nah, kayak apa sikap perilaku yang kita lakukan terhadap si garing. Apabila penyakit yang diderita si sakit kian bertambah, hendaklah keluarganya sabar dan tabah menghadapi serta merawatnya. Bila kita ini bisa keluarga nang garing tuh ujiannya ganal, apalagi orang misal telah ampun maaf misal orang stroke sampai nang 4-5 tahun bah ganal ujiannya. Nah di sini pentingnya kita belajar, pentingnya kita berilmu itulah bil khusus di sinilah tak pakai nang jelas, nang tak pakai jargurahid ilmu tauhid lah supaya sabar kita tuh bujur-bujur pas andakannya. Terkadang sabarnya kita nih sabar lantaran kada ada jalan lagi, sabar terpaksa. Misal duit diambil orang 10 juta, tahu wae lawan nang maambil, hendak melawan awak kenal 2 kali awak seorang, tato mah hibak di awak, ngini jadinya mau melawan tampilingnya kok. Jadi hujung-hujungnya apa? Sabar Nah, sabarnya ini bukan sabar. Sabarnya ini karena kada kau melawan benar Jangannya kau melawan hantamnya aja. Jadi lain sabar ngintu ngarannya. Jadi ujar sidin, manakala kita berisi keluarga nang garing, mesti kita sabar di dalam merawat orang nang garing tadi.
mohonkan keampunan kepada Tuhan, dan mintakanlah maaf kepada segenap kerabat, sahabat dan handai taulannya. Yakinkanlah kepada si sakit bahwa segala urusan dan hal ehwalnya yang sesama makhluk, baik berupa hutang piutang atau yang lainnya, telah diambil alih oleh salah seorang dari keluarganya. Jadi di sini mungkinlah di sini biasanya kata-kata itu disampaikan, kebanyakannya kita di daerah kita disampaikan manakala sebelum pelaksanaan sembahyang jenazah, biasanya sembahyang jenazah yang menjadi keluarga ataupun ahli waris. Ujar keluarga, seandainya si mayit ini atau abah kami misal fulan bin fulan ada salah, minta maaf, minta halal, minta redha, dan seandainya ada hutang piutang nang sidin bersangkutan lawan pian barataan, maka kami ahli warisnya nang mengambil alih, atau maka kami ahli warisnya nang menanggung. Jangan ujar guru kata-katanya tadi kami ahli waris, maka hendaklah berurusan lawan ahli waris. Karena ujar sidin mun masih berurusan lawan ahli waris, hutang itu sebenarnya masih hutang si mayit, berurusan aja lawan ahli waris. Nah, nang pas tu ujar sidin nang bagus kata-katanya, hutang sidin kami nang mengambil alih, kada berurusan lagi. Agar ia dapat tenang, dan anjurkanlah kepadanya agar ia selalu dalam keadaan zikir ataupun ingat kepada Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, sebagaimana sebagaimana hadis yang diriwayatkan Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, lakinu mautakum la ilaha illallah, yang artinya hendaklah kamu ajarkan kepada orang yang menghadapi kematian dengan kalimah la ilaha illallah. Biasanya ujar Nabi dalam sebuah hadis, yamutul mar'u ala ma 'asha alaih, biasanya meninggalnya seseorang atas kebiasaan inya di waktu hidup. Jadi orang misal hidup itu ketujuh menuntut ilmu, jadi nang ada di pikirannya waktu meninggal tuh ilmu aja tak, ilmu aja nang diingatnya. Hidup misalnya ketujuh bedom, bisa bedom aja dipikirkan tuh. Jadi yang dihiga la ilaha illallah tos jadinya. Ini patuh menggublah. Ya Allah, gublah. Ya Allah. Napa aja anak ini abahnya? Allah. La ilaha illallah jadi higa pulang. Mat janah, ini patuh becatur nih. Nah, jadi ujar Nabi, kebiasaan orang itu meninggal itu tergantung kebiasaan inya di waktu hidup. Amun orangnya ketujuh mengaji, ketujuh menuntut ilmu, ilmu hajan diingatnya. Ketujuh zikir hajan diingatnya. Tergantung lah. Sebaiknya juga dibacakan ayat-ayat Al-Quran seperti surah Yasin dan lainnya. Masa belum, biasanya orang yang sudah sakaratul maut dihiga-higa tu baca Yasin. Kampung terkait biasanya lah dibacakan Yasin. Hal ini sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Miqal bin Yasar, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ikra'u ala mautakum Yasin. Artinya, bacakanlah surah Yasin atas orang-orang yang akan mati. Apabila diperhatikan keterangan di atas, maka nampak berapa tinggi dan luhurnya ajaran Islam yang memberikan tuntunan dan bimbingan kepada orang yang sakit, yang begitu gelisah, susah dan payah menghadapi kedatangan mautnya, agar ucapan yang terakhir menjelang ajalnya ia sempat menyebut kalimat tauhid la ilaha illallah
sehingga kelak ia dijamin masuk surga sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita baca bismillah. Man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Artinya siapa yang ucapannya terakhir atau sakaratul maut membaca la ilaha illallah, maka niscaya ia masuk ke dalam surga. Apabila sudah yakin si mayit, nah nih, apabila kita yakin keluarga nang garing tadi sudah meninggal, maka apa sikap nang perlu kita lakukan lawan sidin nang sudah meninggal, nang hanyar pas perhatan hanyar meninggal. Lain kisah kair lah, kisah gruet, kisahkan lah, kisah kair lah. Melihat orang meninggal, hubungan keluarga kada, rumah jauh. Pas orang meninggal, jurang pengumuman di rumah si Fulan bin Fulan tunah ada orang yang meninggal. Kayak ini bisa beda tinjak, singgah sidin, melihat hati sidin, menggaung kayak menangis. Jurang napa kayak keluarga kah lain sidin, kawan kah dia juga. Siapa lagi kayak kenapa jadi menangis? Ujar sidin lawasnya biniku kada mati-mati aja kayak melihat orang nang mati, artinya kayak ini anak kawin pulang ya. Cuman ini ada kedua nih sidin hubungan keluarga kada timbul kayak nang menangis. Jurang keluarga kayak kada aja kayak kawan gak kada juga. Kenapa? Ija kayak melihat nang ini di rumah tuh sihat terus ada sing matian. Jangan kasihan bini. Nah, jadi apabila sudah yakin si sakit sudah menghembuskan napas terakhir, hendaklah diperhatikan. Yang perlu kita perhatikan pertama, apabila kedua matanya masih terbuka, urutlah pelopak matanya pelan-pelan agar matanya terpejam, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innar ruha idza qubida taba'ahul basar. Ujar Nabi, sesungguhnya ruh apabila dicabut dari badan seseorang, matanya mengikutinya. Jadi bilanya mata sidin itu terbuka, maka sunnah kita menutup mata sidin. Tangan kanan tutup mata sidin, bismillahirrahmanirrahim, tutup. Sekali ditutup, bebencilak lang kurang kita melawan kita ini lah. Bisa buka nang menutup nih lah. Nah mesti aja mana? Kurumot dah. Sekali menutup bencilak pulang. Bah jadi kita ini melawan ini. Kada insyaallah. Mudah-mudahan jangan tetamu itu kayak itu. Ajar bacaannya. Kada ingat tong gurahet kita hafal. Nang dap-dup tuh apa? Lah. Ahmati itu apa? Kada ingat lagi bacaannya nah. Nah jadi mata sidin perhatikan. Munya buka tutup. Yang kedua, apabila mulutnya masih menganga, tabuka, usahakan agar tertutup. Jika perlu, boleh menggunakan selendang sebagai penutup. Jadi milanya tabuka, seandainya kadakawa kita sudah kita bujurakan masih tabuka, boleh pakai selendang. Pakai apa jurang pakai kerudung lah, bibinian kerudung binian enggak. Kita pakai surban, ikat mulai bawah mengikat ke atas, diikat supaya tertutup untung sidin supaya tertutup. Karena bila sudah diam lawas, kalau pindah khawatirnya ngalih lagi membujurakan. Mengikat di atas ikatnya, jangan ikat mati. Abut pemandian macul-macul, ngalihan dipacul. Jadi pertama tadi mata yang perlu diperhatikan, yang kedua muntung sidin, lemaskanlah segenap persendiannya. Jika sulit, boleh menggunakan minyak kelapa dengan cara mengurutnya perlahan. Misal tangan ngalih dibujurakan, ujar orang kampung bakampung pakai minyak lamak. Nah, jadi pakai minyak lamak supaya membujurakan karena bila sudah dimandi itu biasanya kebanyakannya bila sudah dimandi, tuntung dimandi itu mas nyaman sudah. Nah biasanya mengarah nang mulai hanya tuntung meninggal sampai menunggu pemandian ini, mun sampat taranai lawas itu ngalih dibujurakan. Jadi bujurakan jarang kampung punya ada misalnya sidin
Nah, ada lanjutannya adalah mun pakaian. Nah, cara melepaskan pakaian yang dia pakai waktu menghembuskan napas terakhir dengan menggunting baju atau celananya dari samping. Biasanya misalnya telah menyesidin bebaju, maka kada usah nang kayak orang hidup. Angkat tangan bah jarum nya kawa, nya kanya kawa jin aku mah macul bedhulu nang aing. Suruh mah angkat tangan. Jadi kada usah misalnya sin bebaju aja toh. Biasanya mun orang mati lah, orang garing lawas misalnya atau orang garing, itu biasanya pakaian kita bisa berapa. Nang alihnya orang mati takajut. Nah, baju parhatan bejaket kalau mah banyak nang pacang diguntingi ngene neh. Nah, jadi itu pun manakala kita menggunting itu melepasnya tuh bagamat. Gunting, misalnya pakai selawar apa? Pakai selawar katok gunting ya. Kada usah diulur kayak menarik nang bini menarik sawar laki itu kada usah. Kada usah nanti gunting samping menyamping. Jadi minyak andi diangkat sedikit hanya tarik bagian bawah. Kada usah nang kayak kita memacul baju pakaian orang nang hidup. Kita memaculakan baju anak, kita melapasakan baju selawar anak kada nang kayak itu digunting pakai gunting. Kemudian tutuplah seluruh tubuhnya dengan kain panjang sebagai penghormatan. Hal ini sesuai dengan hadis Nabi riwayat Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina tuwfiya bacaannya nih kabur matana hina tuwfiya sujiya bi burdatin hibaratin. Artinya sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika wafatnya ditutup dengan kain hibrah atau kain buatan Yaman. Ujar kita di kampung nang kebanyakannya kita tutup pakai tapih bahalai. Tapih bahalai kalau nang bepanjang tuh, tapih bahalai. Mulai ujung betis sidin sampai ke ujung kepala. Wabil khusus sunnah muha itu ditutupi. Nang nyata muha ditutupi. Kenapa demikian? Karena kenapa disunnahkan supaya jangan menimbulkan kesedihan bagi anggota keluarga nang memandang. Bila melihat muha babukaan muhasidin, nah melihat nang anak menangis pulang. Nah jadi ditutupnya tadi supaya meringankan kesedihan bagi keluarga nang ditinggal. Ditutup pakai kain telah. Dan manakala sudah tadi mata sidin sudah dibujurakan, muntung sidin sudah dibujurakan, pakaian sidin sudah dilepas, diandak ujar sidin ditutup dengan dengan tapih bahalai kain nang panjang. Lalu seandainya memungkinkan, baik itu manakala menunggu pemandian di atas tilam tadi ataupun manakala memandiakan kaina ataupun sudah tuntung mengkafani, nang bagusnya nang sunnahnya batis mayit itu posisinya meninjak ke kiblat. Batis nang mengarah ke kiblat. Misal kiblat kita di sini di mana Kak? Situ kalah. Nah jadi batis nang kasih toh. Kada kepala tuh nang kasih toh. Batis nang kasih toh. Apabila memungkinkan. Jangan dikarasi orang meninggal misal di barak. Bila diandak arah ke kiblat tak tutup jalan. Nah berarti kan memungkinkan karena sunnah aja bujur ya sunnah. Sunnah tu afdal lah. Nang aslah tu berarti kada kayak itu. Itu tadi apabila tempat tu memungkinkan. Misalnya tempatnya luas saja, rumah sidin luas saja, maka diandak di tempat nang orang nyaman menjenguknya, orang nyaman takziah, diandak misalnya di tengah-tengah, nang arahnya batis tadi menuju ke arah kiblat. Kayak tujuan mau memungkinkan karena waktu memandiakan, kayak tujuan memungkinkan karena waktu mengkafani. Makanya waktu kita memandiakan di sebarang salam tuh guru hadilah ujar abah guru kiblat mana kiblat kan nah, kiblat tak kondisiden kiblat di sini batis lah ya kasih toh pas lo batis ke kiblat sama telah nah jadi jersin kiblat mana kiblat nah, karena nang sunnahnya batis nang ke kiblat kada kapala tuh nang ke kiblat ditumbah ditutupi arahkan batis ke arah kiblat. Cara meletakkan kain penutup tersebut ujungnya di bawah kepala dan ujung yang satunya di bawah kaki. Jadi mulai di atas sini sampai ke bawah. Sampai ke bawah.
Keempat, yang pertama tadi memelihati mata sidin, yang kedua melihati muntung sidin, yang ketiga menutup tubuh sidin seraya menghadapkan batis sidin ke arah kiblat, yang ketiga, yang keempat meletakkan sesuatu yang berat di atas perutnya seperti besi ataupun pedang atau cermin, bisa juga dengan menggunakan tanah yang basah agar perut mayit tidak membuncit. Di antaranya ujar almarhum guru qari, kenapa diandaki sesuatu supaya seandainya misal ada najis di situnya habis akan mengeluarkan, diandaki misal sesuatu nang kurang lebih 1 kilo ataupun 2 kilo di parut nang si mayit tadi. Misal apa di kita, apakah nang beratnya nang kurang lebih jangan terlalu berat, jangan sampai dimutur hendak sampai dimutur di parut sidin, mau ada tampiling sidin. Aku jadi biasa bangun dulu nyakiti aku gini. Jadi nang sadang aja menghabiskan seandainya tah. Yang kelima, meletakkan di atas ranjang tanpa kasur dan menghadapkannya ke arah kiblat. Maksudnya menghadapkannya tadi menghadapkan betis setelah kada kepala, kada nang dihadapkan tuh betis ke arah kiblat. Yang keenam, sunnah orang yang mengerjakan semuanya orang nang paling disayangi mayit. Jadi sunnah nang manggawi itu barataan kalau bisa jangan sampai taka orang lain. Nah, misalnya kita besok kuitan, kita besi sidang sana, jangan sampai taka orang lain. Aku ujar abah percaya hati lah, gurahet lah. Aku ujar sidin kadar ridho kaja abah sampai anakku ini orang lain yang mengurus. Itu kata-kata abah lah. Sampai ke situ tuh tanggung jawab sidin Pak menanggung jawab lawan kita tah. Ya sunnah nang disayangi nang maurus, nang disayangi nang maharagu, kada nang disayangi bejauh anu jar kada pangaranya, kada bisa belajar bagus aja umpat munya kada bisa ya to ayo umpat napa nang seorang kawa tah, misal si anak nang sanak minantu lah bagus saja umpat juga. Yang ketujuh, apabila sudah yakin dengan kematiannya, sunnah mengumumkannya agar banyak yang mensolatkannya. Diumumkan di masjid, di musalla, di langgar diumumkan. Cuma yakin dulu pada mati, sudah meninggal. Belum ya Allah, diumumkan amok sidin ya Allah. Kayak bunyi ada dimakan tapi ling bunyi bener deh. Muncungol aku juga bunyi di mana dimakan di masjid. Jadi dia menggaya bunyi aja telah. Jadi sunnah diumumkan, ikhbar mengkhabarakan. Yang kedelapan, hendaklah segera membayar hutang piutangnya dan meluluskan atau melaksanakan wasiat-wasiatnya. Ketika itu juga jika mudah, namun apabila sulit hendaklah ahli warisnya memintakan halal kepada orang yang memberi hutang dan ahli waris yang menjamin hutangnya. Untung meninggal, punya tahu di mana misal sini ada hutang, perlu kita menghubungi yang arwah kakak, arwah abah, arwah ading ada hutang, maka kami nang menjaminnya. Disuruh nang kayak itu lah, suruh nang kayak itu. Kita nang menjaminnya. Jadi sekira sidin nang meninggal sudah kada ada tanggungan hutang lagi. Dan sunnah si mayit tadi seandainya waktu hidup sunnah berwasiat. Nang wasiat nang diantaranya ujar guru kita kawan laksana kita diantaranya sunnah berwasiat di dalam perkara menuntut ilmu agama. Wasiat tu pulang jangan nang pinangalih-ngalih. Ini bacari nang arwah nih, misal urang nah bacari kuler makan guring aja di rumah. Wasiat tingkat 7 menyakawan akai bangunakan abah kubah, bangunakan kakak kubah, bangunakan ading kubah.
tingkat 7 ujian hading be ingat ka nah panang pian tinggi di membangun tingkat 7. Nah jadi wasiat itu wasiat nang kawa sekira si ahli waris itu kawa melulusakan perkara disuruh menuntut ilmu inya kawa melulusakan inya kawa manggawi si anak si bini inya kawa manggawi. Sunnah tuh berwasiat beisi wasiat ta sebelum meninggal ta bagus saja tulis dulu ya kelak nah padahal nah manyalah bila aku meninggal nah ini wasiatku kain aja membuka nah pada pian nang belum kabul hajat lagi jar nah ya kelak bang ini pecang benyamanan ya kelak apalagi pokoknya kain aja membuka mengatakan kain aja membuka pina belain cara bahnya ini pada nang lain nang buang parangai kayak kelak kade ya Allah nanti suruh hakan nang kayak itu tah suruh hakan berwasiat disuruh hakan. Yang kesembilan akan lebih baik bila si mayit ditempatkan di ruangannya agak luas ya Allah agar mudah mengurusnya juga dapat memberikan keleluasaan bagi orang yang bertakziah.